Fàilte mhòr gun Cupa Teanas nas motha anns an t-saoghal 2026. An seo, ann am Bùth na Banaltrais, anns na Hearadh. Tha cluicheadair air leth againn an-diugh, a' cluich airson an cupa àlainn seo. An toiseach, cluichidh Andra Murrach an aghaidh Novak Djokovic. Gu math thèid leibh, a bhalaich. Uill, uill, mo chas! Tha mi air a dhol a choiseachd! Ciamar a tha mi a' dol a bhuannachadh a-nis? Stad an geama, tha cuideigin sìos. Ò, mo chreach, tha rudeigin a' dol ceàrr air a' chuairt. Bha thu ceart gu leòr, Andra, bha fios agam gun buannaich thu. Co-dhiù, seo, gabh deoch uisge. Och, nach èist thu, fàg mi, dèan d' obair fhèin. Uill, sin an aon cuideachadh a gheibh esan bhuam. Uill, tha mi an dòchas gu bheil seo a' ciallachadh gu bheil mise a' buannachadh a-nis, a bheil? Hey, cluichidh mise nad aghaidh ma tha sin ceadaichte. Dè tha thu a' dèanamh? Cuir stad air! Fàg e, tha mi ag iarraidh faicinn cò bhuannaicheas, bheir e aire dhuinn co-dhiù. A bheil seo ceadaichte? Uill, bha a h-uile càil eile air a dhol ceàrr an-diugh. Lean oirbh! Ò, bhobh, dè tha dol a dhol sìos an seo a-nis? Bidh seo inntinneach. Trì, dhà, aon, tòisichibh! Ò, tha mi nas fheàrr na bha mi an dùil. Uill, chan eil mi a' creidsinn gu bheil mi ag ràdh seo, ach bhuannaich an-diugh ann am Bùth na Banaltrais, 's e na Hebridean Beaga! Trobhad a-mach leis an cupa! Seo an cupa. Chan e sin cupa ceart. Ò, duilich. Tha mi cho duilich, ach dhìochuimhnich sinn an cupa bho Wimbledon, ach tha duais eile againn dhut. Seo an duais agad. A bheil càil agad ri ràdh? Ò, Seòras. Tha gu leòr reasabaidhean an seo son an cupa tì. A bhuainne, chì sinn sibh uile aig Cupa Teanas 2027.